أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتل لما سبق ناصر بالحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره وانبداره العظيم. الحمد لله ثم الحمد لله. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. سبحان الله الحمد لله استغفر الله لا إله إلا الله الله أكبر. الحمد لله ثم الحمد لله. Ami an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo. Ni Ala sɔnna ma an ka kan ka bila yɔrɔ min na inshallah an bɛna bila yen, an bɛna an ka tɔnden bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na. Ni mun sɔnna ko ni o n'u ka nafolo k'a ta k'a di Ala ma, an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen dan tɛ foli min na. N'o ye an ka tɔnden jamakulu sanuma, an ka foli bɛ aw bɛɛ. N'o ye Walidine Sidikila Verte mɔgɔw, Walidine Kurahan Keremun, an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen dan tɛ foli min na. An b'an ka tɔndenw bɛɛ fo dan tɛ foli min na. Alhamdulillah, an ka tɔndenw an b'u fo dan tɛ foli min na. N'u farala ɲɔgɔn kan u nana mobili kura di yan. Alhamdulillah, an bɛ Ala fo o farala mobili tɔw kan. N'o tɛ mobili ko t'an na. Ni Ala sɔnna ma, Ala y'a ka giribuden, Ala y'a garisɛgɛ mobili wɛrɛw tunna. Mobili wɛrɛw dɔ farala dɔ kan. Ni ɲuman farala ɲuman kan o bɛ ɲuman de caya. Donc an bɛ aw bɛɛ fo dan tɛ foli min na. Ni Ala sɔnna ma, an y'an karanga bila yɔrɔ min na. Ni Ala sɔnna ma inshallah an bɛna ta o yɔrɔ la. Ni Seyidina Aliyu o ni Kadafu, ni Seyidina Ali y'a ale ta ka bɔ sokɛ sanfɛ. Ni masakɛba yɛrɛ denkɛ n'o ye Ganamu ye, masakɛ kungo k'ale yɛrɛ bɛ wuli ka na Seyidina Ali nɔfɛ. Ni masakɛ yɛrɛ y'a ka kɛlɛkɛminɛnw ta ka bila a yɛrɛ la n'o ye Malikulu Kudamu ye. Donc denkɛ yɛrɛ ko masakɛba yɛrɛ ka to yen n'o ye karanga 7 masakɛba ye. Ko denkɛ yɛrɛ ko k'ale bɛna Seyidina Ali ɲɛnama minɛ n'a kɛlɛcɛ maa 12 fara ɲɔgɔn kan. Ni ka sɔrɔ ka Kadamu ko ci kana ko ɲɛɲini u kana fɔ karanga 3nan masakɛ ɲɛna n'o ye Kɛnana ye k'a k'i hakili sigi. Donc o sagomada bari su tun kora ka ban ko sagoma fɛ. Donc olu bɛ soli ka na karanga 3nan la. Donc ale kalila n'o ye u ka boliba ye n'o ye arabu maniw ye ko fɔ ale ka Seyidina Ali yɛrɛ ɲɛnama minɛ ka taa di masakɛ ma. Donc ni Seyidina Ali ya ciden bɔ k'a bin k'a minɛ sufɛ o y'a sɔrɔ a bɛ dogoli la k'ale bɛ taa ci fɔ masakɛba yɛrɛ ɲɛna n'o ye Kɛnana ye. Donc Seyidina Ali y'ale ɲɛnama minɛ k'a bin duguma, ale sereyala o la ka tuubi ka don silamɛya la. Ni Seyidina Ali ko a ma k'u ka taa ɲɔgɔn fɛ. Donc n'aw taara a ka fɔ masakɛ ɲɛna. Donc ko cɛ dɔ nana ko ni cɛ in ko nana k'ale bɛna Seyidina Ali yɛrɛ ɲɛnama minɛ. Donc k'a ni Kadafu k'u ka taa ɲɔgɔn fɛ. Donc ale tun bɛ ka siran o la n'o ye Kadafu ye. Ale tun bɛ ka siran ko n'ale taara sabu ale muso o n'a denw ko b'a kɔfɛ, ko n'ale fagara k'olu ka ko bɛ kɛ cogo di. Seyidina Ali ye kan d'a ma k'u ka taa, ko walahi k'a tɛ sa fiyewu k'u ka taa. Seyidina Ali y'a o garanti ta k'a tɛ sa fiyewu. Kɛlɛ in yɔrɔ la k'a tɛ sa yen fiyewu, k'u ka taa ɲɔgɔn fɛ. Donc k'a ka se dɔrɔn a ka taa. Donc ni karanga dayɛlɛ la k'a ka segin ka taa silamɛw yɔrɔ la. Seyidina Ali y'o fɔ a ɲɛna. Donc a ko Seyidina Ali ma ko Seyidina Ali ka bila ale ɲɛ, ale bɛ tugu Seyidina Ali kɔfɛ. N'a kɛra min ye
k'ale bɛ se ka boli cogo min na sabu limaniya tun t'ale la ale ye mɔgɔ kura ye min donna diinɛ la donc Seydina Ali n'ale taara fo ka taa surunya karanga yɛrɛ da la o y'a sɔrɔ su kolen don o y'a sɔrɔ Kenana yɛrɛ masakɛba n'ale bɛ karanga kogo sanfɛ Kenana y'i kanto a pɛrɛnna o la a y'u ye sutigiden 2 ye a pɛrɛnna ko ninnu ye jɔn ye su kolen na donc Kadamu y'i kanto Kenana mɔ donc k'ale ni masakɛ yɛrɛ denkɛ n'o ya maa 12 fara ɲɔgɔn kan olu nana k'ale bɛna Seydina Ali ɲɛnama minɛ ka taa di Malikulu Kudamu mɔ donc o kɔfɛ n'o ye Kenana yɛrɛ ye kuma in diyara ye a ko walahi k'ale bi kamalen sɔn k'ale b'a sɔn o ni baara ɲuman in o ni kunnafoni duman in na k'ale b'a sɔn o la bon Kenana y'i kanto Kudamu mɔ ko nin ye jɔn ye e kɛrɛfɛ ko aw mɔgɔ 2 don dɛ ko ni arabu den dɔ de n'o ye Kadamu y'i kanto Kenana mɔ ko ni arabu den min ko nin ko k'ale bɛ Aliyu ka kɛlɛ ɲɛdɔn kosɛbɛ k'ale ni Aliyu mɔna ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen donc ale bɛna Aliyu ɲɛnama minɛ k'a di masakɛ denkɛ mɔ ni ka taa di Malikulu Kudamu mɔ a y'i kali yen nɔ arabu maniw la ko f'ale kana Seydina Ali ɲɛnama minɛ de o kɛra Kenana y'i kanto ko ni kɔni ko nin tɛ se Seydina Aliyu la dɛ ko Seydina Ali ye cɛ min ye ko nin tɛ se a la fiyewu ko mɛ ko baasi tɛ k'a bɛna karanga dayɛlɛ donc a sɔrɔla ka a ka pɛrɛnna ka jamakulu la jamakulu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan o y'a sɔrɔ karanga u yɛrɛ tun bɛ ka karanga kɔlɔsi sabu kɛlɛ kɛra cogo min na donc ko Seydina Ali ninnu u kana n'u dɛn ka don u kan sufɛ depuis o kɛra u y'a kɛlɛ jama fara ɲɔgɔn kan a jiginna ka bɔ karanga kogo sanfɛ ka jama fara ɲɔgɔn kan donc ko masakɛba yɛrɛ denkɛ nana donc o ka ciden nana k'o ka karanga dayɛlɛ o la depuis o kɛra walahi jamakulu u farala ɲɔgɔn kan donc k'u bɛna karanga dayɛlɛ walahi depuis o kɛra Ibilisa bɔra n'o ye sitanɛ o yɔrɔ la a pɛrɛnna o la walahi sitanɛ n'o ye Ibilisa ye ale pɛrɛnna o la donc k'ale ka arabu maniw ka ciden de ye ko kana ci f'u ɲɛna n'o ye sitanɛ donc sitanɛ ko bɛɛ fɛ k'u yɛrɛ ni Seydina Ali la nin cogo in na wa ko kɛlɛw ma kɛ jeliw ma bɔn fɔlɔ olu bɛn'u yɛrɛ ni Seydina Aliyu la u bɛn'u yɛrɛ di Seydina Aliyu ma u ko cogo di ko Seydina Aliyu bɛ min donc Kenana ya sitanɛ ɲininka o la depuis o kɛra sitanɛ ko Aliyu bɛ kɛnɛ ma walahi ko Seydina Aliyu jɔlen bɛ kɛnɛ ma Seydina Aliyu ni Kadamu olu jɔlen bɛ kɛnɛ ma u 2 olu de don ko ni cɛ min bɛ kɛnɛ ma ko ni Seydina Aliyu de donc ko b'a kɛ cogo min na donc u yɛrɛ n'o ye Kenana ye kanto sitanɛ ma ko b'a ko kɛ cogo di sisan donc depuis o kɛra sitanɛ ko ni ko in nɔgɔyara ko sabu Seydina Ali kelen de don k'olu sutigiden ba yirika de bɛ karanga kɔnɔ yan nɔ sisan donc u b'a kɛ cogoya min na k'u mabɔ karanga la fɔlɔ o y'a sɔrɔ a y'a karanga da yɛrɛ tile minɛ Kenana na donc a y'i kanto jamakulu ma ko min don k'u bɛɛ k'u ka kɔtɛrɛ ta k'u bɛɛ k'u ka muru ta donc n'u y'u ka muru ta masakɛ yɛrɛ o n'a denkɛ u k'a bila jama ɲɛfɛ sabu olu ka farin kosɛbɛ olu ka farin yɛrɛ kɛlɛ kɔnɔ sabu masakɛ in ale kun kɛlɛ a ka bon a ka jan a bɛ se kɛlɛ la walahi a bɛ se kɛlɛ la ale yɛrɛ kelen bɛ se karanga kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen na tant que a bɛ se kɛlɛ la a ka farin o de la Malikulu Kudamu kun y'a denmuso furu ale mɔ walahi tant que a bɛ siran ɲɛ cogo min na depuis o kɛra walahi sitanɛ y'a ni fu ɲɛna sitanɛ bɛ adamaden nɛgɛ de k'i bila fili jugu la ka mana meleke ɲɛna ka sɔrɔ i kunna goyalen kɔrɔ kɔ sitanɛ b'a yɛrɛ ɲini i b'a hakili jigin n'o ye i Firawuna ye sitanɛ y'a Firawuna nɛgɛ Firawuna dɛsɛra yɔrɔ min na Firawuna ya sitanɛ wele a ɲɛ b'a la sitanɛ bɛ boli la sendegɛni jɛ ka boli walahi sitanɛ tun bɛ boli la sitanɛ ko walahi ko Firawuna i donna ko min na nin ye ko walahi k'ale yɛrɛ tɛ se nin ko in kɔrɔ fiyewu
k'ale tɛ se nin ko in kɔrɔ. Shetane y'i kɔ da, shetane bolila. Wallahi i k'a dɔn shetane ka baara de ye nin. Wallahi shetane bɛ adamaden nɛgɛ k'i fili. Wallahi fililen kɔrɔ kɔ shetane b'a yɛrɛ ɲini k'i to yen, sabu ale mago ɲɛna kaban. Ale t'a fɛ i ka tuubi, ale bɛ fɛ i ka to kunangoya la, i ka sa k'i to kunangoya sira kan. Shetane kali k'a dɔn k'ale tɛ adamaden to yen fiyewu. Wallahi depuis o kɛra, wallahi i k'a dɔn tɔndenw, o de kama ne y'o fɔ aw ɲɛna ka caya. O de la an ka tɔndenw b'a la k'an wele ko nafolo yɛrɛ baara ye fɛn min ye, ko fɔ an k'an da don a la ka walawala. O bɛ k'an wajibi k'an bila a la, k'a sɔrɔ a ko in a man di n ye, sabu karamɔgɔ lankolon kɛmɛ ka moriya tiɲɛ, karamɔgɔ barika bannenw kɛmɛ ka moriya tiɲɛ, karamɔgɔ mun bolila ka sɔrɔ ka kalan ma dafa, wallahi o karamɔgɔ cɛyara. Bɛɛ bɛ k'u sigi k'u yɛrɛ kɛ karamɔgɔ ye. Zon ni bandu ni kalabanciw, wallahi u bɛ ka karamɔgɔya tɔgɔ tiɲɛ, u bɛ ka karamɔgɔya bila fili kɔlɔn kɔnɔ. Wallahi o ni kodɔnbaliya kɔlɔn, karamɔgɔya de b'o kɔnɔ bi. Wallahi ni ala ma fara n kan, wallahi karamɔgɔya bɛ ka tunu bi, ka sabu kɛ karamɔgɔ lankolon ye. Caman bɛ u b'u sigi k'a fɔ k'u bɛ se ka nin kɛ, u bɛ se ka nin kɛ, ka sɔrɔ nkalon don. Wallahi Seydina Ali ko ten k'a jurumu valeur kelen don, i n'a fɔ mɔgɔ min n'a ba bɛ jɛ siɲɛ 77 kɛlen de da ka di adamaden na, ka mɔgɔw nɛgɛn k'u ka wari minɛ k'a dun, k'i fa filanw ni ba filanw k'u ka wariw daraku la k'o dun nkalon kan. I k'a dɔn k'a fɔ sini lahara jɔ don, i tɛ sira to tigɛ abada ni ala min minɛ k'i tɛgɛ don jahanama kɔnɔ fiyewu. I bɛ ka wari min dun, ala b'i kɔnɔ funu k'i kɔnɔ kɛ lɛ kɔnɔ, k'i kunkolo bonya, k'i hakili bonya, k'i dabara bonya, k'i kɔnɔbara bonya, k'i ta k'i digi jahanama kɔnɔ. Wallahi ka t'i fili falaki kɔlɔn kɔnɔ. I k'a dɔn karamɔgɔ, wallahi an ka sira ala ɲɛ, an ka jogo ɲɛ, an ka baara kɛ tiɲɛ kan, o de ɲɔgɔn tɛ. N'o tɛ karamɔgɔya bɛ fili dingɛ kɔnɔ bi, karamɔgɔya bɛ kodɔnbaliya dingɛ kɔnɔ bi, karamɔgɔya bɛ kumasulu dingɛ kɔnɔ bi. Wallahi o de kama n ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen, o ni mɔgɔ mun bɛ yen n'u y'an kanu ala yɛrɛ jati kama, n bɛna kɔnɔna jɛlenya kɛ aw ye bi. Wallahi n bɛn'o kɛ ala ni kira yɛrɛ jati kosɔn. Wallahi o de kama an bɛna bara utu, n'o ye ala ka alikuranɛ, o baara an bɛna o dɔ kɛ aw ye, n'u b'a baara wele ko bara utu dɔɔni. O bara utu de tun bɛ Seydina Ali bolo. Seydina Ali n'ale y'a se sɔrɔ walidini samarusu kan, sabu ala yɛrɛ ko ten ko jinɛw o ni adamadenw, ko ne ma da foyi kama ni Alahu Taala yɛrɛ batoli tɛ. O k'a dɔn, sabu jinɛ filɛ, jinɛ silamɛw bɛ yen, jinɛ kafiriw bɛ yen. Donc Seydina Ali ya walidini samarusu tuubi don min kɔlɔnba kɔnɔ, ka walidini samarusu ni k'i ka jalamugu melenge walidini samarusu kan na, k'a sama ka bɔ kɔlɔn kɔnɔ, a kana tuubi ka kɛ silamɛ. Kɔfɛ n'o ye walidini samarusu kan don Seydina Aliyu ma, ko n'i y'a ye silamɛw bɛ sɛgɛn min na bi, tiriki tɔrɔkɔ, ko wallahi dɔw bi sa ka taa don jahanama kɔnɔ ka sabu kɛ nafolo ko ye. Ko sabu ni nafolo t'i kun bi, wallahi lemaniya bɛ tila i la, i fa bɛ ba i la, i ba bɛ ba i la. Du kɔnɔ kuma ɲuman kelen tɛ fɔ i ma, bɛɛ b'a f'i ma k'i ye dangaden, ka sɔrɔ dangadenya tɛ. Wallahi i ma nafolo dalu sɔrɔ. Ko bara utu min filɛ nin ye, ko ni bara utu tun bɛ walijini filitu de bolo, n'o ye masa Solomana ka jinɛ. Ko ni bara utu, ko wallahi bara utu dalu min filɛ, a bɛ baara ni sagajigi jɛma de, a ma baara kɛ ni sagajigi jɛma ye. Donc ale bi baara ni sagajigi jɛma de. Donc a kalanw n'a wurudiw an yɛrɛ b'olu kɛ. Bon ni pɛrɛnnen don, n'i y'a dɔn i b'a fɛ an ka baara k'i ye, a kɛra nafolo ko de ye o, a kɛra kunnafɛn juguman dɔ de b'i la, ou bien jinɛ kunnafɛn dɔ b'i la, i mana don ko ko la, ko daminɛ ka di laban t'a la, e bɛ damada de la, e dɛsɛ bɛ ka sanu nafolo sɔrɔ, ou bien e bɛ baarada dɔ la, e bɛ fɛ ka gɛn, ou bien papier ko dɔ de b'i la, papier ko ɲagaminen don, ou bien e ye muso, e b'a fɛ ka furu, ou bien e ye cɛ, e bɛ furu de nɔfɛ ka kɛ, e bɛ muso dɔ nɔfɛ, muso in b'a fɛ k'i janfa, ou bien muso dɔ ko cɛ de y'a layidu tɛ k'a bɛ fɛ k'i furu, k'a bɛ fɛ k'i janfa. Wallahi baarada la k'e bɛ fɛ ka ɲɛmɔgɔya de ɲini a la, wallahi an bɛ bara utu baara k'i ye, a kɛra hamina sugu o sugu ye. Wallahi n k'Ala, ala ka alikuranɛ bonyana, n'a bara utu baara k'i ye, i b'i sigi, i bɛ ala jɔyɔrɔ a la. Donc bara utu baara bɛ kɛ ni sagajigi jɛma de. Bamako yan n'i bɛ fɛ an ka baara kɛ, i b'i wele n ka téléphone numéro la,
n'o ye 78 03 05 49 n'o ye 00 223 78 03 05 49. bon bara utu min filɛ nin ye wallahi am kaliwa o ni mun bi don a kalan na ka kalanw kɛ bon 10,000 bi di olu ma. bon sagaji jɛma bi san Bamako 15,000. o kɔfɛ sarati ne ni mɔgɔ si cɛ ne tɛ sara minɛ aw la ni baara in na, ne tɛ sara minɛ mɔgɔ si la ni baara in na. donc n'a ka di ye n'i b'a fɛ an ka baara k'i ye i b'i wele n ka téléphone numéro la n'o ye 00 223 78 03 05 49 n'o ye 00 223 78 03 05 49. n'a y'an wele na ni ala sɔnna ma an n'aw denkɛ o n'aw balimakɛ n'o ye Abubakar Sidik ka bɔ Mali la Bamako commune 3 n'an sigiyɔrɔ bɛnnen don Zirakɔrɔ ma ani an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ inchallah. donc n'a ka di ye i yɛrɛ bɛ se ka wuli ka na an b'a baara k'i ye mais n'a ka gɛlɛn i yɛrɛ bolo i b'i tɔgɔ o ni ba tɔgɔ di o ni i bɛ baara min nɔfɛ mais baara bɛ k'i ye ŋaniya min na i b'o fɔ. donc an b'a baara k'i ye ni ala sɔnna ma, ni ala kɛ ni i ka ko ye mun ye n'a sabatila i yɛrɛ mana se ka min di ne ma o ye ne garisɛgɛ. bon a kɛra i mɔgɔ min bɛ k'e bɛ location de la i bɛ fɛ k'i halala du jɔ wallahi ni y'an wele an b'a baara k'i ye ni ala sɔnna ma i bɛ ala jɔyɔrɔ la. a kɛra e mɔgɔ min bɛ ko e dabalilen don ou bien a kɛra kunnafɛn juguman dɔ b'i la wallahi n'a bara utu baara k'i ye i b'i sigi i bɛ ala jɔyɔrɔ la. n balimakɛ n balimamuso i m'a fɔ k'i donna karamɔgɔ lankolon kan, i donna soma kafiru kan, i donna mori kafiru kan, i donna laturudala kafiru kan. wallahi i k'a dɔn k'a fɔ caman bi boli ka taa kuranɛ kalannaw fɛ. i b'a dɔn kuranɛ kalanna a bɛ baara kɛ mɔgɔ ye, dɔw bɛ yen u bɛ kuranɛ kalan mɔgɔ ye mais dɔw bɛ yen u t'a ɲɛ dɔn. f'i ka kuranɛ ɲini k'a dɔn, adamaden mago ɲɛ yɔrɔ f'i ka ɲini k'a dɔn. ni maa o maa bɛ k'i tɛ bara utu dalu k'a t'i bolo k'i tɛ alikuranɛ k'i t'a dɔn a kɔnɔ n karila ala la wallahi n t'a dɔn i ka kalan kɛ yɔrɔ kelen min na. n'o tɛ adamaden ni ma ɲɛ i bɛ ko min kɛ adamadenw ye i jija i k'a ɲini k'a dɔn, a baara kɛ yɔrɔ i k'a ɲini k'a dɔn. wallahi i k'a dɔn alikuranɛ tɛ dɛsɛ diɲɛ foyi la. n'i ma min dɔn kuranɛ kɔnɔ i t'a dɔn de. n'o tɛ diɲɛ fɛn bɛɛ ani lahara a bɛɛ bɛ alikuranɛ kɔnɔ. n'i t'a dɔn dɔrɔn a fɔ ko n t'a dɔn o ye dɔnniya dɔ ye. sabu karamɔgɔw dɛsɛn bɛ o la bi. n'u ye ala tɔgɔ kelen sɔrɔ u bɛ boli ka t'u sigi k'olu bɛ se ka diɲɛ ko bɛɛ kɛ ka sɔrɔ u tɛ se. wallahi i k'a dɔn k'a fɔ k'o ye kunnangoya taamasiyɛn. wallahi an bɛ dugawu de kɛ ala y'a maa o maa da kunnaja ani dondala kama. ala y'a maa o maa da k'e tɛ sa sɛgɛn na i tɛ sa kunnangoya kan. hami min b'i la k'i tɛ sa n'a fiyewu k'a bɛ ɲɛnabɔ ala ka sɔn o tigi k'an wele an ka baara ko ye. mais ala y'a maa o maa da kunnangoya kama taacɛn kama ko mɔgɔ min bɛ yen ko dangaden dondala mori tɛ. wallahi dangaden dondala mori tɛ ne. ala bɛ bɛɛ kisi dangadenw ma de. n'o tɛ ni dangaden y'i bila baara la a tɛ ɲɛ fiyewu. o de kama ni maa o maa b'a fɛ an ka bara utu baara k'i ye i b'i wele n ka téléphone numéro la n'o ye 00 223 78 03 05 49 00 223 78 03 05 49. aw balimakɛ o n'aw denkɛ n'o ye Abubakar Sidik an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen. an y'a karanga bila yɔrɔ min na ni ala sɔnna ma don n'a nata an bɛna ta ye. u bɛ k'an kɔri ko heure sera ni ala sɔnna ma an b'a bila inchallah. an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada hakɛ tɛ bonyaw na an ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛɛ fo dan tɛ foli min na. donc assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. shukran.